다 되네. 다 손제 이 많은 거 야르체기 손제 니마 dimbat 차려. 다 Więc mamy dzisiaj 7 dzień nauk, nauk Marnok. Zanim jednak rozpocznę wykład, 다팅상 아주 다지 벽이 벽랑 저저 수위네래. 안다는 신기야四川新鲜党 다음에 총회 신세 디주클리에 뷰리스기 어디 디주 나로라 지 내암대한 도시 에 캡데도 로데기요 근데 니주 과도 드레 teraz mamy 뉴스나 taką sytuację, tak słyszałem, że, że, że koronawirus zaczął atakować bardzo mocno w Tybecie, w autonomicznym regionie Tybetu, również na wschodzie, w Kamie. I oczywiście cały czas martwiłem się o to, kiedy ta pandemia, że tak powiem, tak dotrze tam tak mocniej. I to jest dość, musimy o tym, warto się nad tym zastanowić, bo wygląda na to, że w Chinach kontroluje się mocno wirusa i całą epidemię, natomiast pandemia zaczęła się tam rozwijać w tym momencie w Tybecie. Wszyscy jesteśmy buddystami, praktykujemy buddyzm, przyjmujemy schronienie w Buddzie, Dharmie i Sandze, więc zamiast się bać, po prostu powinniśmy to robić cały czas i cały czas modlić się do swoich guru, do idamów i strażników, opiekunów. Powinniśmy recytować różne mantry Buddów i Bodhisattvów i różne modlitwy, takie jak modlitwa do Tary, na przykład modlitwy do Padmasambhawy, a szczególnie Dharani Marici i Parnashavari. Jeżeli wiecie, jak je recytować, to powinniście to robić. Oczywiście różne podróżowanie stwarza różne problemy, i szczególnie podczas podróży jest to podróżowanie teraz ostatnio stało się trochę niebezpieczne, więc powinniśmy utrzymywać cały czas jakby odważne. Ja cały czas teraz tworzę różne życzenia i modlę się, aby wszyscy ludzie mieszkający w autonomicznym regionie Tybetu byli zdrowi i szczęśliwi, aby cierpienie tej pandemii ich aż tak mocno nie dotknęło. Jeśli zaś chodzi o nasze nauki, poprzedniego dnia omówiliśmy życie Mahakashyapy. Można dużo więcej powiedzieć o Mahakashyapie, a z drugiej strony nie ma aż tak dużo czasu. A z drugiej strony a po drugie muszę, zanim zacznę nauczać, muszę najpierw zebrać te wszystkie historie razem z różnych źródeł i to jest dość trudne. Znaczy po prostu nie ma czasu na te przygotowania. Tak jak wspomniałem wcześniej, tak naprawdę dochodzimy do głównego tematu, czyli do pierwszej rady, a Mahakashyapa i Ananda to były jakby dwie główne postaci tej pierwszej rady. Dlatego musieliśmy omówić trochę, przedstawić jakby życiorys Mahakashyapy, a teraz przechodzimy do Anandy.
다들 민족이 그것도 담비 민족의 군거유고 군거어디 말에 민족 직 Więc będziemy mówić teraz o Anandzie, jakby głównym... Czekajcie chwilę. Trzeba poprawić jakiś błąd. 다 군거어디에 셀이야 가르세 다 야게 완 세비나 아난다 슈도아 아난다 W sanskrycie jego imię brzmi Ananda. Co znaczy radość dla wszystkich. To jest jakby wizerunek Anandy, odnaleziony w jaskiniach Dunhuang. Trzeba najpierw założyć, że przypomnieć, że Buddha był wielki, Buddha miał wielu różnych uczniów, a pośród nich Ananda bardzo się wyróżniał. Nie był takim zwyczajnym uczniem. Zastanawiałem się nad tym, jak przedstawić jakby ten życiorys Anandy i więc po pierwsze myślę, że dobrze jest powiedzieć o tym, jak Ananda został mnichem i jak praktykował dharmę. Więc kiedy mówimy, że Ananda był wyjątkowym uczniem, a to dlatego, że zgodnie z tradycją Theravady, z tym przekazem, bo jest wiele różniących się przekazów dotyczących pochodzenia Anandy, więc zgodnie z przekazem Theravady Ananda i Buddha urodzili się w tej samej rodzinie, w tym samym klanie Shakya i urodzili się tego samego dnia. Ojcem Anandy był Amritodana, zaś ojcem Buddy był Shuddhodana, którzy byli braćmi. Nie wiem, czy Shuddhodana, Amritodana byli takimi pełnymi braćmi, czy mieli tą samą matkę? Na pewno mieli tego samego ojca. Więc Ananda i według tego przekazu Ananda i Buddha byli kuzynami i razem dorastali w mieście Kapilavastu. Amritodana, czyli ojciec Anandy, a jego ojcem był Aniruddha. I właśnie Aniruddha miał kilku synów, między innymi właśnie ojca Anandy i ojca Buddy. I zgodnie i poza tym ten przekaz Theravady bratem Anandy był Anuruddha. Więc to tak opowiada o pochodzeniu Anandy przekaz Theravady. Zaś w tradycji chińskiej przedstawia się to nieco inaczej. Tam przedstawia się to tak, że Ananda był drugim synem wuja Buddy, Shuklodany, czyli też byli kuzynami, ale jakby z innego wujka. I że on urodził się w miejscu, w dniu, kiedy Buddha osiągnął przebudzenie, a nie w tym samym dniu, kiedy Buddha się urodził, tylko kiedy Buddha osiągnął przebudzenie.
Kiedy się narodził, wszyscy się bardzo cieszyli. Urządzono wielką ucztę i tak dalej, i właśnie dali mu to imię Ananda, czyli radość dla wszystkich. Zaś Devadatta i Ananda był jednocześnie młodszym bratem Devadaty, czyli tego kuzyna Buddy, który się później mu przeciwstawiał. Twarz Anandy była taka czysta, jasna, jak księżyc w pełni, a oczy były niebieskie, jak niebieskie kwiaty udpali. Przyjął ślubowania w wieku 8 lat w taki pełny sposób i był najbardziej wykształconym pośród wszystkich uczniów Buddy. Służył Buddzie przez 31 lat. Inny przekaz, to jest przekaz Vinaya Vastu z tybetańskiej Mula Sarvastivady. Mówi się, że syn Buddy, Rahula, i Ananda urodzili się razem tego samego dnia, w dniu przebudzenia Buddy, kiedy Budda miał 35 lat. Kiedy Budda praktykował ascezę, to do pałaców Kapilavastu nadeszła wiadomość, że Budda odszedł, że zmarł. A potem okazało się, że jednak nie umarł, ale osiągnął przebudzenie. I w związku z tym na tą drugą wiadomość wszyscy się bardzo ucieszyli. I właśnie w tym dniu urodził się Ananda. I ponieważ wszyscy byli w takim bardzo takim radosnym nastroju tego dnia, nazwali go Ananda, czyli radość dla wszystkich. 6 lat po osiągnięciu przebudzenia Budda powrócił do swojego pałacu w Kapilavastu. Wówczas Ananda miał 6 lat i przyjął pełne ślubowania od jednego z głównych uczniów wtedy Bikszu, od Dashabali Kashyapy. Nie wiemy, czy Dashabala Kashyapa to jest ta sama osoba, co Maha Kashyapa. Czy po prostu to jest to zbieżność nazwisk. Potem, kiedy Budda skończył 60 lat, wówczas Ananda stał się jego asystentem, aż do czasu, kiedy Budda odszedł w wieku 80 lat, czyli przez 20 lat. Czyli to były jakby 3 różne przekazy, tak, dotyczące pochodzenia życia głównych Anandy. Więc pokażę wam teraz taką tabelkę, która jakby porównuje te różne fakty inaczej przedstawione w różnych tradycjach. Więc kiedy mówimy o całym klanie Siakya, jest on opisywany w różny sposób, w różnych sutrach i w różnych traktatach, w różnych komentarzach. Na przykład w VI wieku, kiedy buddyzm jeszcze nie był obecny w Tybecie, już istniał przekaz buddyzmu w Chinach i wówczas tłumaczono pierwsze sutry, między innymi właśnie jedną sutrę przetłumaczył Jnana Gupta o królu, która mówi o królu klanu Siakya, Samuhanu, i że ten król miał 5 synów: Siudodane, Siuklodane, Dronodane, Amritodane i Amritę. Siudodana miał syna Siddhartę i Nandę, i Siddhartha miał dalej syna Rahulę.
Shuklodana zaś miał syna Tisię i Badraka, zaś Amritodana miał syna Anandę i Devadatę. Przepraszam, Amrita to była córka, więc to było 4 synów i córka, Amrita. I w tym przekładzie też Devadatta był młodszym bratem Anandy. Inne wyjaśnienie znajduje się w sutrze Abhinisramana, przetłumaczonej przez tego samego mistrza Dhyana-guptę. Abhinisramana Sutra. I tam w tej sutrze istnieje inny opis, że Shuddhodana był ojcem Siddharty i Nandy, i tutaj jest tak samo. Shuklodana był ojcem Tisi i Bhadraka, Dronanda był ojcem Devadaty i Anandy, Amritodana był ojcem Anuruddhy i Mahamana. Zaś Amrita była matką Tisi. Tak jest opisane to w tej sutrze, więc jest inaczej. W tej sutrze kto inny był ojcem Devadaty i Anandy i też Devadatta był starszy, a Ananda młodszy. Następnie w VIII wieku przetłumaczono sutrę o schizmie przetłumaczył ją Kałapalcek, King, i w tej sutrze mówi się, że król Simhahanu miał 4 synów, Shuddhodane, Shuklodane, Dronodane i Amritodane. Pierwszy punkt zgadza się w każdym przypadku, czyli że Shuddhodana był ojcem Siddharty i Nandy, potem Siddhartha był ojcem Rahuli. Shuklodana był ojcem Tishi i Bhagdry, Dronodana był ojcem Mahanamana i Aniruddhy i Amritodana był ojcem Anandy i Devadaty. Zgodnie zaś z pewnym tekstem napisanym w tradycji chińskiej, wygląda to jeszcze inaczej. Więc podsumowując, kiedy spojrzymy na te wszystkie przekazy, one wszystkie zgadzają się co do pierwszego punktu, że Shuddhodana był ojcem Buddy i Nandy. W każdej sutrze powtarza się to samo stwierdzenie. Ale różnice pojawiają się w przypadku pozostałych braci. Niektóre mówią, że ojcem Anandy był Shuklodana, inne, że był to Amritodana, a inny, że Dronodana. Czyli chyba najwięcej przekazów właśnie wskazuje na Amritodanę, ale nie wszystkie. Któryś z tych 3 braci był ojcem Anandy, tak czy inaczej. Tylko w Afteravadzie nawet mówi się, że Devadatta i Ananda nie byli braćmi, podczas gdy we wszystkich innych przekazach mówi się o tym, że oni byli braćmi. Nie ma jednak pewności, różnią się te przekazy tylko tym, czy to Ananda był starszym bratem, a Devadatta młodszym, czy odwrotnie.
Więc istnieje wiele różnych przekazów. Trzeba o tym pamiętać, że nie mamy takiej pełnej jasności co do pochodzenia jakby Anandy. Zgodnie z tradycją Theravady, żeby kontynuować ten temat, 난데기 취기 신다나로 갈 숨도 예버디 시라 kenge요 말아. 대한지 켄투네 아무도 삼타스. 다 그런 거 często tak naprawdę nie wiemy, czy to, co czy te fakty, które my znamy z przekazów tybetańskich, zgadzają się z faktami, które są przekazywane w innych tradycjach, na przykład w chińskiej tradycji japońskiej, w tradycji Theravady. Tak czy inaczej, wracając do tematu, zgodnie z tradycją Theravady, od której zaczęliśmy, Ananda w wieku Ananda przyjął ślubowania w wieku 37 lat, tak? Czyli wraz z Anirudaną, Devadatą i wielu innych jakby arystokratów rodu Shakya. Wtedy, kiedy Buddha przybył 6 lat po przebudzeniu wrócił do swojego pałacu. Pozostaniemy na razie przy tej tradycji Theravady, przy tym, co ona opowiada. Więc kiedy Buddha wówczas wrócił do pałacu 6 lat po przebudzeniu, wówczas wszyscy jego kuzyni przyjęli ślubowania. Pośród takich bliskich uczniów, którzy przybyli do Kapilavastu z Buddą, był Khenpo, który się nazywał Arhat Belatasisa i on właśnie udzielił im tych pełnych ślubowań. Ananda był bardzo takim pilnym uczniem i bardzo Ananda zaczął się bardzo szybko rozwijać. Później Ananda powiedział Bikszu, że później Ananda opowiadał innym Bikszu, że bardzo pomógł mu w tym pierwszym okresie Purna Maitraniputra. To był taki nauczyciel, którego zadanie było nauczanie dharmy takim nowicjuszem, takim nowym Bikszu. Więc on uczył tych nowych Bikszu, jakby na przykład relacji pomiędzy 5 skandami a jaźnią. Uczył o nietrwałości, uczył o cierpieniu, uczył o braku uczył o 5 skandach i tak dalej. I dzięki temu jakby prajna, jakby rozrozumienie Anandy dharmy rozwinęło się w bardzo taki głęboki sposób. Ananda oczywiście pochodził z bogatej rodziny królewskiej, ale odkąd porzucił to życie i wstąpił jakby do społeczności mnisiej, to był w pełni satysfakcjonowany. Niczego mu nie brakowało, niczego nie żałował. Czuł się bardzo szczęśliwy z tego powodu. Czuł jakby taki duży entuzjazm do życia mnisiego. Doskonale rozumiał jakby potrzebę okiełznywania swojego umysłu, pracy nad sobą i robił to z dużym entuzjazmem. Następnie wiemy, tradycja Theravady przekazuje, że Ananda był asystentem Buddy przez 25 lat. Więc
Ale przez ten cały czas, kiedy był asystentem Buddy, nadal kontynuował swoją praktykę. Jakby nie zrobił sobie przerwy w tym czasie. To nie jest tak, że kiedy stał się asystentem Buddy, to jakby przestał być mnichem albo przestał rozmyślać, studiować, uczyć się, ani nie przestał praktykować. Napisał kilka strof na ten temat. Takie pobieżne tłumaczenie brzmi to tak. Przez 25 lat moja praktyka dharmy bardzo się rozwinęła. Dlatego nigdy nie poczułem pożądania i urzeczywistniłem prawdziwą naturę dharmy. Druga strofa zaś mówi, że przez te 25 lat nigdy nie poczuł nienawiści i urzeczywistnił naturę dharmy. Czyli jakby przez ten cały okres, kiedy służył Buddzie, on cały czas nie osiągnął stanu arhata. On cały czas praktykował, cały czas był na ścieżce uczenia się, ścieżce praktyki, ale mówił, że nigdy nie poczuł żadnego pożądania ani złości. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że pomiędzy nim a Buddą istniała bardzo głęboka więź, że służył Buddzie z wielką wiarą i oddaniem. Ale jakby nie traktował tego, że to jest że to było coś specjalnego. To była po prostu jeden z elementów jego praktyki. Cały czas czuł się zwyczajnym mnichem. Normalnie ktoś, kto stawał się asystentem Buddy, to mógłby sobie pomyśleć, o teraz to jestem kimś, no teraz to już nie muszę nawet praktykować, teraz to już rozwija się w nas po prostu tego rodzaju duma. I bardzo często porzucamy nawet praktykę dharmy. Ale tak się nie stało w przypadku Anandy. Drugim tematem, który trzeba jakby podjąć, jest sława Anandy. On był niejako takim żywym ucieleśnieniem dharmy. Często mówimy, że ktoś jest ucieleśnieniem dharmy, to często używamy takiego zwrotu. Ale co to tak naprawdę znaczyło wtedy? Ananda miał wiele zalet, ale jednym z najważniejszych było też, że on doskonale rozumiał dharmę, której nauczał Buddha. Był bardzo inteligentny, rozumiał dharmę, słowa Buddy doskonale. Buddha nawet powiedział, że Ananda był był jak żyjącą dharmą z krwi, był dharmą w krwi, z krwi i kości. Nawet Dharma tak to powiedział. Na przykład jeden z jej uczniów Buddy zapytał, mogę się pokłonić Buddzie, mogę się pokłonić Dharmie, jak mam się pokłonić Dharmie?
Buddha był obecny, Sangha była obecna, a jak Dharma była obecna? W tamtym czasie przecież nie było żadnych ksiąg, nie spisywano jeszcze słów Dharmy. Dharma była tylko zapamiętywana, przekazywana ustnie od jednej osoby do drugiej. Często teraz my możemy się pokłaniać Dharmie, czyli kłaniać się tekstom, na przykład kopią Kadziuru i Tendziuru. Natomiast Buddha wtedy odpowiedział temu uczniowi: synu mojej rodziny, jeżeli chcesz się pokłonić prawdziwej Dharmie, to możesz się pokłonić skarbnikowi prawdziwej Dharmy, czyli Anandzie. Wówczas ten uczeń, który był świeckim uczniem Buddy, zaprosił Anandę do swojego domu, dał mu różne dary, szczególnie jeden taki bardzo cenny kawałek tkaniny. Ananda przyjął tą tkaninę i podarował ją Shariputrze, który był jego bliskim przyjacielem, zaś Shariputra podarował go Buddzie. Stwierdził, że zasługa będzie z tego większa, jeżeli podarują go Buddzie, więc Shariputra przekazał go Buddzie. Tak czy inaczej, Buddha przedstawiał Anandę jako taką żyjącego reprezentanta Dharmy, kogoś, kto uosabia Dharmę. Mamy nie słyszymy teraz dźwięku, przepraszam bardzo. Nie słyszymy. Więc jednego dnia Ananda i Buddha podróżowali i wtedy Buddha też jakby przedstawiał Anandę, że Ananda jest najbardziej wykształconym z jego uczniów. Choć nadal nie jest arhatem, jego inteligencja jest po prostu niezrównana, jest większa niż niejednego arhata. Ananda stał się w ten sposób bardzo sławny. I istniało, i zazwyczaj jak ktoś się staje bardzo sławny, to pojawiają się od razu inni ludzie, którzy są zazdrośni, którzy starają się im przeszkodzić. Ale w przypadku Anandy było inaczej. Ananda po prostu nie miał tak naprawdę wrogów. Nawet Buddha miał wrogów, ludzi, którzy mu źle życzyli, takich jak Devadatta, tak? Którzy mu przeszkadzali, którzy go oczerniali. Natomiast Ananda nie miał taką karmiczną sytuację, która była nawet lepsza niż sytuacja Buddy, gdyż on naprawdę nie było nikogo, kto by go nienawidził, nikogo, to był karmiczny rezultat różnych działań Buddy z jego przeszłych żywotów. A poza tym Ananda miał taką bardzo jasne przeświadczenie, co on robi, co chce osiągnąć. Miał taki jasny cel, miał pewność co do tego, co robi, dlaczego to robi. I nigdy się nie wahał pod tym względem. I to bardzo jakby sprawiało, że Ananda miał bardzo małą dumę, bardzo niewiele dumy, a wiadomo, że często duma właśnie sprawia, że zaczynamy mieć wrogów. On zawsze pamiętał, że to, co posiada, to jest prawdziwa dharma i że to nie są jego, i zawsze myślał, że to nie są jego zalety, tylko to są zalety prawdziwej dharmy i tak dalej. I w związku z tym
jakby duma nigdy się w nim nie narodziła. A to zazwyczaj jest tak, że wrogowie pojawiają się wtedy, kiedy mamy dużo dumy i dużo arogancji, wówczas pojawiają się wokół nas wrogowie. Ananda był od nich wolny. On miał brata albo półbrata, w zależności od tradycji, Anirudę. I ten Aniruda, że tak powiem, odciął się zupełnie, kiedy stał się mnichem, odciął się praktycznie od społeczeństwa, bo oddał się tylko i wyłącznie medytacji. Praktycznie cały czas przebywał w odosobnieniu. Natomiast i oczywiście, że w takiej sytuacji bardzo łatwo jest nie mieć wrogów. Ale sytuacja Anandy była zgoła odmienna. On był asystentem Buddy, w związku z tym jakby był takim pomostem pomiędzy Buddą a jego uczniami, pomiędzy Buddą a ludźmi, a społeczeństwem, że tak powiem. I w związku z tym bardzo, bardzo łatwo jest spotkać różnych ludzi, którzy mają przeróżne pragnienia, motywacje i tak dalej. I bardzo trudno jest w takiej sytuacji nie mieć żadnych wrogów, nie mieć żadnych, nie otaczać się ludźmi, którzy żywią do nas niechęć i tak dalej. Więc to była naprawdę bardzo specjalna zaleta, właściwość Anandy. Inną zaletą Anandy było to, że on był jakby taką skarbnicą skarbnicą nauk. W Mahayana Mahaparinirvana Sutrze Buddha powiedział, że Ananda posiadał 8 niewyobrażalnych właściwości i że był właśnie był tą skarbnicą Dharmy. Stał się tą skarbnicą Dharmy. To jest bardzo ważna jakby rzecz, kiedy mówimy o pierwszej radzie. Jest z nią bardzo mocno związana. Znaczy ta właściwość Anandy, jakby zdolność zapamiętywania wszystkich nauk Buddy. My nie powinniśmy słuchać o tych historiach, tak jak na lekcjach historii w szkole. Raczej powinniśmy się zastanawiać nad tym, co jest dla nas ważne, co pomoże naszym umysłom. Dlatego myślę, że mimo, że to jest trochę taka dygresja od naszego głównego tematu, myślę, że powinienem przytoczyć to, co Buddha, tych 8 właściwości Anandy, które Buddha przypisywał Anandzie. Pierwszą z nich było to, Buddha mu powiedział, że choć spędził ze mną 20 lat, służył mi 20 lat, nigdy nie podążał za mną jak gość. Nigdy nie był moim nie zachowywał się, jakby był moim gościem. Drugą zaletą, drugą właściwością, o której mówił Buddha, powiedział tak: choć służył mi do teraz, nigdy nie chciał moich starych szat. Nigdy niczego, w sensie takim pewnie, że nigdy nie oczekiwał żadnych materialnych korzyści.
돼지 개주지. Tutaj z tym gościem, tutaj chodzi o to, że kiedy Buddha na przykład był zapraszany do jakichś pałaców, do jakichś bogatych domów, to on się nigdy nie zachowywał, jakby był kimś bardzo ważnym i jakimś VIP-em. Po trzecie, Buddha mówił, chodź, odkąd zaczął mi służyć, nigdy nie przychodził do mnie w nieodpowiednim czasie. Zawsze wiedział, kiedy jest dobry moment, kiedy jest dobry moment na to, żeby odwiedzić Buddę, kiedy nie jest to dobry moment. Ponieważ on jest jakby tak czy inaczej, wolno mu było teoretycznie jakby przyjść do Buddy w każdym dowolnym czasie, ale tego nie robił. Po czwarte, Buddha mówił, że Ananda był moim służącym, moim asystentem bardzo długo i choć nadal nie pozbył się wszystkich splamień, ale jakby odwiedzał ze mną różne pałace i różne haremy królowych z wysokich kast. Spotykał również boginię nagów, ale nigdy i piękne kobiety w tych pałacach, ale nigdy nie czuł żadnego pożądania. 당연히 나는 교회를 Więc tutaj był jakiś błąd, czy powtórzymy ten slajd? Więc to były te 4 pierwsze właściwości Anandy. Piątą właściwość była bardzo ważna. Otóż to było to, że odkąd Ananda stał się asystentem Buddy, nauczył się na pamięć 12 klas sutr, których Buddha nauczał w tym okresie życia. Zapamiętał je nawet, jeżeli usłyszał je tylko raz. Nie byłoby nie do pomyślenia, żeby pytał, żeby zadawał jakieś pytania, po prostu rozumiał je bardzo dokładnie i od razu zapamiętywał. To jest tak, jakbyśmy, jeżeli mamy kubeł wody i przelejemy tą wodę do drugiego naczynia. Tak jak mamy pendrive USB, podłączamy go do komputera i przenosimy pliki z pendrive'a na komputer. Więc możemy przenieść dokumenty i pliki z jednego komputera na drugi komputer. Więc to jest podobnie. Cokolwiek Buddha mówił, całą wiedzę, jaką Buddha posiadał, w pełni co do słowa jakby przekazywał ją Anandzie, który ją w pełni dokładnie zapamiętywał. Wystarczyło, że usłyszał dane nauki raz. Nie trzeba było, nikt nie musiał ich mu powtarzać. 6. właściwością było to, Buddha mówił, odkąd Ananda stał się moim asystentem, choć nie miał takiej zdolności, aby czytać umysły innych,
doskonale wiedział, kiedy Tathagata przebywa w samadhi. 되게 주지 그래. 다 되네 뉘바데 가라잖아. 양군 거래야. Buddha jakby, że tak powiem, wchodził w różne rodzaje samadhi. I Ananda zawsze wiedział, w jakim samadhi przebywa teraz Buddha. W 7. punkt, odkąd Ananda stał się moim asystentem, choć nie osiągnął pełnej mądrości, on zawsze dokładnie wiedział, które istoty, które od razu, że tak powiem, od razu odczują korzyść ze spotkania z Tathagatą, które odczują to później, tuż po spotkaniu Tathagaty, które odczują takie pożytki później. Byłby w stanie jakby ocenić tą sytuację bardzo szybko. 8. punktem było to, Buddha mówił, odkąd Ananda stał się moim asystentem, rozumiał wszystko, co powiedziałem, wszystko, co kiedykolwiek pomyślałem i powiedziałem. Więc Buddha sam przedstawiał tych 8 właściwości Anandy. Dlatego można powiedzieć, że Ananda był naprawdę wyjątkowym uczniem, który był często wychwalany przez Buddę. Bardzo trudno jest wybrać asystenta dla lamy. Nie jest takie proste. Na przykład. Czasami, gdy lamowie są młodzi, to mówi się, że powinni mieć starszych asystentów, którzy będą trochę ich nauczycielami. Często się mówi, że asystent musi mieć czystą motywację. Ale czasami jakby umysł asystenta jest nieco ograniczony. Umysł lamy zazwyczaj jest inny niż zwyczajnych istot. Jakby myśli w taki bardziej szeroki sposób, zaś jeżeli sposób myślenia asystentów jest taki bardzo ograniczony, wówczas dochodzi do konfliktów. I robi się... To jest tak jak wprowadzanie lamy do pressure cookera, czyli do takiego co? I oczywiście wtedy taki pressure cooker eksploduje, w którymś momencie eksploduje po prostu. Taki garnek ciśnieniowy, tak się mówi po polsku może. Więc bardzo często nie może być tak, że sposób myślenia lamy i sposób myślenia asystentów mogą być inni. Więc nie można mówić, że to lamowie nie wytrzymali i ciśnienia i że to była ich wina. Bardzo często to jest winą, kiedy dochodzi do takich sytuacji, winni są również asystenci. Jeżeli są ich sposób myślenia jest zbyt ograniczony, dochodzi właśnie do takich sytuacji. 숨바디 ene 상게 니네 사리브라 상게 니네 딜레야다나 세 튼센로 징에 튼세 시루 체슈 강보디 ene 상게 니네 세 자기 예사드. Więc jak Ananda służył Buddzie?
Podzieliłam jakby ten sposób, w jaki Ananda służył Buddzie na kilka punktów. Teraz je wszystkie omówię. 개주로지의 가르사는 공 상계의 년에 나디 상계 코랑기 Z tego wszystkiego, co wiemy na temat Anandy, wygląda na to, że Buddha miał wielu różnych asystentów, ale Buddha jakby wskazywał, że Ananda był najlepszym pośród nich. Więc kiedy mówimy asystent, to troszkę brzmi jak służący, tak? Ale to jakby, więc jakby to, ale mam wrażenie, że to słowo nie oddaje tego, co Ananda robił dla Buddy, bo on był jego sekretarzem, on był, czyli takim ciangdzy, czyli takim administratorem, takim menadżerem, czyli to był taka osoba, która robi wszystko. On jakby podejmował się wszystkiego, niczego się nie było rzeczy, której by się nie podjął dla Buddy. Więc nie był tylko służącym, kimś, kto jakby co, ma taki niski status. Raczej Ananda był po prostu jakby zarządzał wszystkimi zewnętrznymi i wewnętrznymi sprawami Buddy. Czasami też przekazywał mu swoje opinie na temat danych sytuacji. Czasami nie mamy jakby wszystkich jakby zapisów na ten temat, ale ewidentnie oni byli sobie bardzo bliscy, byli jak przyjaciele. To nie było tak, że jeden był panem, drugi był sługą. Ten sposób, w jaki jakby on dbał o Buddę jako jego zarządca, jako jego sekretarz, to powodowało, że Ananda stał się miał naprawdę wiele zalet. Zgodnie z jedną z tradycji przekazów Theravady, Buddha i Ananda urodzili się tego samego dnia, czyli kiedy mieli obaj 52 lata, wówczas Buddha zebrał wszystkich bikszu i powiedział: przez 20 lat prowadziłem sangę i miałem wielu różnych asystentów, ale żaden z tych asystentów tak naprawdę się nie sprawdził. Teraz mam 52 lata, robię się coraz starszy i potrzebuję takiego asystenta, w którym będę mógł zaufać, bo będę go coraz mocniej potrzebować. Więc większość uczniów Buddy się zgłaszała, oczywiście sami się zgłaszali, mnie wybierz, ja się nadaję i tak dalej. Shariputra powiedział: ja to zrobię, i tak dalej. Ale było pośród nich też kilku takich starszych bikszu i oni wszyscy wskazali na Anandę. Powiedzieli: on wie, co robi, on jest bardzo inteligentny, on się na pewno nada. I jest bardzo skromny. Zanim Ananda stał się asystentem Buddy, to Buddha miał wielu innych asystentów, tak? Gdy Buddha wychodził po jałmużnę, wówczas robił to ze swoimi asystentami.
Oni na przykład, no, albo kiedy podróżowali, to asystenci nosili jego szaty, nosili jego miskę żebraczą i tak dalej. Najprawdopodobniej żaden z wcześniejszych asystentów nie robił tego dobrych. Szczególnie niektórzy nie słuchali tego, co Budda powiedzieć. Jeden z nich, który służył Buddy, miał na imię chyba Nagasamala, czy coś takiego. Więc on pomagał Buddzie, kiedy doszli do pewnej takiej części drogi i Budda wtedy powiedział: musimy iść dookoła, nie możemy iść prosto. Musimy tu skręcić. Ale asystent nie słuchał Buddy i po prostu poszedł prosto. I tam oczywiście napadli na niego bandyci. Pobili go. Ukradli szaty Buddy, ukradli miskę żebraczą Buddy. W tradycji Theravady ta historia istnieje. Inny bikszu lekpe karmy po tybetańsku, nie wiem jak po sanskrycie. Ta historia pochodzi z tradycji tybetańskiej, z sutry Mahaparinirvany. I też w chińskich sutrach i innych tybetańskich sutrach. Więc ten mnich też służył Buddzie przez jakiś czas. Był asystentem Buddy. Przepraszam, ale znowu nie słyszymy. Więc w sanskrycie to będzie Shuna Rakshita. Lekpe karmy. Więc historia brzmi mniej więcej tak, że kiedy Budda się spytał, kto będzie moim asystentem, wszyscy się zgłaszali. Przegapiliśmy tą historię o tamtym innym asystencie, niestety. Tak czy inaczej, kiedy Budda szukał nowego asystenta, to Ananda nic nie powiedział, on się nie zgłosił. Wszyscy się go pytali, dlaczego ty się nie zgłosiłeś? A na co Ananda powiedział: Budda bardzo dokładnie wie, co jest najlepsze i kto będzie najlepszym asystentem, więc mówienie, że ja to zrobię i tak dalej, ja to zrobię najlepiej, nie ma żadnego sensu. Przecież Budda i tak wie, kto najlepiej się nadaje na to zadanie. Więc potem Budda faktycznie stwierdził, że Ananda jest dobrym kandydatem na asystenta. A wtedy Ananda nie poczuł żadnej dumy. Inni ludzie byliby super szczęśliwi. I wielu z nich też, tych inni ludzie, którzy by byli mianowani na asystenta Buddy, mogłoby sobie pomyśleć: o, teraz to jestem kimś, ale Ananda nie poczuł żadnej dumy. Mało tego, on jakby postawił 8 warunków Buddzie. Jeżeli Budda je przyjmie, to ja powiedział tak Buddzie: jeżeli przyjmiesz moich 8 warunków, to ja zostanę twoim asystentem.
Po przerwie omówimy tych 8 warunków, które postawił Ananda. Więc teraz czas na przerwę. 그래서 다들 파바네린데 로드 채비나 그런 거래야 Zgodnie z tradycją Theravady, kiedy Bikshu poprosili Ananda, aby był asystentem Buddy, Ananda odpowiedział, że ma 8 warunków. Jeżeli Buddha zaakceptuje, jakby przyjmie moich 8 warunków, to będę w stanie służyć mu jako jego asystent. Więc to, jak brzmiały te warunki postawione przez Anandę? Pierwszym było to, czego nie będzie mógł robić. Czego nie będzie mu wolno robić. Czyli po pierwsze, że Buddha nigdy mu nie odda swoich szat. Nigdy nie podzieli się swoimi... Czyli te wszystkie szaty, które Buddha nosił albo które ofiarowano Buddzi, że nie będzie mu wolno Anandzie przyjąć. Po drugie, Buddha nie będzie mógł otrzymywać jedzenia, które zostało podarowane Buddzie. Nie będzie mógł jeść tego samego jedzenia. Podobnie miejsce do spania, które ofiarowano Buddzie, on nie będzie mógł korzystać z tego samego miejsca. Po czwarte, kiedy bogaci ludzie jakby zaproszą Buddę do siebie, żeby ich odwiedził albo udzielił nauk, to Ananda wówczas nie będzie mógł przybyć jako gość. Więc Ananda zaznaczył, że nie będzie mu wolno robić tych 4 rzeczy. Następne były 4 warunki, które on będzie mógł robić, które będzie mu wyjątkowo wolno robić. Czyli po pierwsze, kiedy Ananda zostanie kiedy Ananda zostanie gdzieś zaproszony, wówczas Buddha będzie musiał się na to zgodzić. Na jakieś nauki na przykład. Kiedy będą daleko podróżować razem, Ananda kiedy będą podczas wspólnych podróży, Ananda będzie mógł zaaranżować audiencję innych ludzi z Buddą. Po 7, jeżeli Ananda będzie miał jakieś wątpliwości albo pytania dotyczące dharmy, będzie mógł spytać Buddę kiedykolwiek. Czyli Buddha zawsze będzie musiał jakby dać mu możliwość zadawania takich pytań. Po 8, jeżeli Buddha będzie nauczał dharmy pod nieobecność Anandy, wówczas będzie musiał powtórzyć te nauki osobno Anandzie. Tak, żeby Ananda nie miał poczucia, że coś go ominęło. Więc to było 8 warunków, które Ananda postawił Buddzie. Czy też Bikshu, którzy chcieliby był asystentem Buddy. Pomyślmy nad nimi przez chwilę. Więc Ananda nie odpowiedział od razu, oczywiście, będę asystentem Buddy. On powiedział nie, muszę się nad tym zastanowić. Muszę się zastanowić, co będzie mi wolno, czego mi nie będzie wolno, jakby ustalić zasady. Ananda powiedział, że miał powody tworzenia takich zasad.
Często asystenci są bardzo blisko swoich nauczycieli, więc otrzymują jakby pewne dary, które ten nauczyciel otrzymuje, tak? Jakby nauczyciel się często dzieli z nimi tymi darami. Więc Ananda jakby zastrzegł, że nie chciałby, aby ludzie myśleli, że on jest asystentem Buddy po to, żeby się wzbogacić, że chciałby rozwiać takie wątpliwości. On przede wszystkim chce praktykować dharmę. W związku z tym dwa ostatnie warunki dotyczą tego, żeby nie ominęło go nic z dharmy, żeby przez to, że on będzie pracował jako taki służący asystent Buddy, że nie zakłóci to jego praktyki dharmy, jego studiów dharmy. Czy to zgodnie z tradycją Theravady, czy z tradycją chińską tradycją? Mówi się, że Ananda postawił 3 tylko warunki, nie 8. Po pierwsze było to, cokolwiek dostaniesz, proszę nie dziel się tym ze mną. Kiedy pójdziesz gdzieś do bogatego domu, to proszę nie zabieraj mnie ze sobą jako gość, tak żebym po prostu był gościem gdzieś. A po trzecie, a po drugie, żeby zawsze miał dostęp do Buddy, do jego nauk, do tego, żeby zadawać pytania. Więc to były tak jakby te 3 w gruncie rzeczy podsumowują tamtych 8. To są jakby takie 3 główne punkty, które Ananda postawił. Tak czy inaczej, Buddha usłyszał te zasady i przyjął je, gdyż uznał, że one są w pełni zgadzają się z duchem dharmy. I w ten sposób Ananda służył Buddzie przez 25 lat. Zgodnie z jedną tradycją. Ananda w zasadzie był nieodłączny od Buddy, jak jego cień. Są takie wersy starszych Czeragatów, i w których opisuje się to, jak Ananda służył Buddzie. Służyłem Buddzie przez 25 lat i kiedy to robiłem, miałem wiele szacunku i wiele miłości. Mój umysł, ciało i mowa były pełne szacunku i miłości. I służyłem go, jakby towarzyszyłem mu jak cień. Byliśmy nieoddzielni, jak cień i ciało i cień. Budda był w zasadzie największą, najwspanialszą istotą na świecie, tak? Więc na pewno trudno mu było znaleźć dobrego asystenta. Na pewno pośród nich było bardzo niewielu ludzi, którzy w pełni rozumieli jego intencje, jego słowa, i to było bardzo rzadkie, kiedy z czasem stali się dobrymi przyjaciółmi, byli sobie bardzo bliscy. Przez bardzo długi okres czasu Ananda naprawdę dbał o Buddę. Na przykład rano Ananda wychodził nabrać wody. Wtedy nie było kranów i łazienek, więc trzeba było iść po wodę. Po to, by Budda mógł przemyć swoją twarz. W Indiach były takie patyczki do czyszczenia zębów, więc
Więc Ananda ofiarowywał, podawał Buddzie taki patyczek do czyszczenia zębów. Przygotował jego, jego miejsce do siedzenia, obmywał jego stopy, masował jego plecy. Czasami może trzeba było go powachlować jakimś wachlarzem. Sprzątał jego rezydencję, jego miejsce mieszkania, zszywał jego szaty i tak dalej. Mówi się, że Ananda był bardzo dobrym krawcem. Nie pamiętam, w którym to było tekście, po tybetańsku czy po chińsku. Tak wiele tych tekstów ostatnio przeczytałem, więc nie pamiętam dokładnie, gdzie to zobaczyłem, ale była tam wzmianka o tym, że Ananda był bardzo dobrym krawcem. Był bardzo zręcznym krawcem. Więc Ananda jakby przygotowywał mu ubrania. Ananda też spał niedaleko Buddy, niedaleko od niego, po to, żeby zawsze słyszeć, kiedy Buddha go przywołuje. XVI Karmapa miał takiego asystenta. Nie pamiętam już jego imienia. Często XVI Karmapa wieczorem on nigdy jakby nie rozbierał się, nigdy nie poluźniał swojego pasa, tak? Czy zawsze przysypiał wieczorem, tak żeby zawsze mógł się zerwać i być gotowy jakby, żeby od razu móc jakby stawić się przed Karmapą. Podobnie robił Ananda. On zawsze był gotowy, żeby wstać i służyć Buddzie. Zawsze kiedy przychodził, podobnie kiedy Buddha chciał na przykład zebrać całą sangę, zwoływał spotkanie sangi, wówczas to Ananda jakby wysyłał te wiadomości do wszystkich. Buddha powiedział, zwołaj wszystkich bikszów, więc Ananda chodził od miejsca do miejsca i zbierał tych wszystkich bikszów. Czasami trwało to północy. Czasami nawet o północy Buddha zwoływał takie spotkanie. Więc o cokolwiek Buddha prosił, Ananda po prostu wstawał i to robił. Kiedy Buddha był chory, wówczas Ananda przygotowywał mu lekarstwa. To wszystko były obowiązki Anandy. Ale był też jeden bikshuk na przykład, który bardzo, bardzo chory. Inni go jakby opuścili, nie opiekowali się nim, więc ten mnich się bardzo mocno rozchorował. Więc na przykład Buddha z Anandą razem poszli do tego bikszu i zaczęli się opiekować tym mnichem, wykąpali go i zaprowadzili go do lekarza. Wtedy to raczej nie wyglądało jak klinika, raczej jak jakieś spa. To były tylko masaże, obmywanie, ziółka i tak dalej. W zasadzie ciężko powiedzieć, żeby to była klinika, ale tak czy inaczej pomagało trochę. Więc na przykład jednego razu oni obaj sami zaopiekowali się takim jednym chorym mnichem.
Więc on był jakby ministrem do spraw zagranicznych, Ananda ministrem spraw zagranicznych, ministrem spraw wewnętrznych, ministrem skarbu, wszystkim po prostu, całym rządem. Ale opiekował się Buddą z taką wielką miłością, jak matka albo kochająca żona. Takim bardzo Poza tym inną kwestią było to, że Budda był takim pomostem pomiędzy Buddą a społeczeństwem. Czyli i społeczeństwem zewnętrznym, i społecznością mnichów i mniszek. Co to oznaczało? Anata był jakby takim osobistym sekretarzem. Powiedzmy, że było wtedy kilka tysięcy bikszu. A Amanda jakby zapewniał, jakby był takim łącznikiem pomiędzy Buddą a tymi bikszu. Poza tym wielu bikszu chciało porozmawiać z Buddą, więc wszyscy ci ludzie musieli najpierw zgłosić się do Anady, który organizował audiencję u Buddy i jakby pomagał tym ludziom. Podobnie, kiedy pojawiały się jakieś problemy, to on też jakby pomagał jakby załagodzić te problemy. Na przykład on, Shariputra i Maudgalayana w trójkę starali się rozwiązywać wiele różnych problemów, które pojawiały się pomiędzy bikszu. Były wielkie dysputy pomiędzy Kaushambim a Devadatta w którymś momencie jakby spowodował schizmę, tak, rozdziału dharmy. Znowu się internet zawiesił. W każdym razie no, wygląda na to, że wtedy on i Shariputra i Maudgalayana właśnie byli tymi, którzy starali się rozwiązać ten problem i załagodzić go. To właśnie Ananda jakby rozwiewał wątpliwości innych. Jakby pracował ciężko nad tym, żeby wszystkie zasady, według których żyła Sangha, jakby były utrzymywane. On był takim kimś, kto nigdy nie stał po czyjejś stronie, po prostu był takim zewnętrznym obserwatorem i tak obiektywnie oceniał sytuację. Podobnie, kiedy różni bikszu przychodzili zobaczyć się z Buddą, więc on był takim sekretarzem od audiencji i aranżował te audiencje z Buddą. On również powtarzał różne instrukcje i nauki Buddy różnym bikszu. Więc spełniał różne role. On jakby wszystko jedno, jak kto i przychodził z jaką prośbą, z jakim pytaniem, on zawsze starał się tej osobie pomóc. Nigdy nikogo nie zawracał, nigdy nikomu nie zabraniał spotkania z Buddą i tak dalej. On po prostu wszystkim pomagał. Zatem często zdarzało się tak, że Ananda był gotów poświęcić swoje zdrowie i życie dla Buddy. Na przykład pewnego dnia Devadatta wypuścił szalonego słonia, który miał skrzywdzić Buddę. Może nie tyle szalonego, co po prostu dzikiego słonia. Ananda wówczas stanął na drodze, żeby zagrodzić słoniowi drogę.
Więc po prostu stanął i chociaż oczywiście to ryzykował życiem w ten sposób bardzo mocno, ale chciał zrobić wszystko, żeby ochronić Buddę. Budda wtedy trzy razy powiedział Anandzie, nie rób tego, Ananda, nie rób tego. 3 razy tak powtórzył. Ale Ananta nie słuchał wtedy Buddy i dopiero kiedy Budda jakby za pomocą swoich cudownych mocy okiełznał tego słonia, a słoń się uspokoił, dopiero wtedy Ananda zszedł z tej drogi. Tak czy inaczej, Ananta był gotów poświęcić życie, żeby ochronić Buddę. Przez tego rodzaju jakby zdarzenia Ananda stał się bardzo sławny pomiędzy społecznością uczniów Buddy. Budda mówił, że Budda nie tylko w tym życiu, ale również w poprzednich żywociach kilka razy ocalił mu życie w poprzednich wcieleniach, w poprzednich żywotach. To jakby pokazuje, że więź pomiędzy nimi była bardzo silna i głęboka i sięgała wielu kolejnych żywotów. Kolejnym punktem jest to, jak Ananda dbał o kobiety. Jak wszyscy wiecie, Ananda miał na przykład on sprawił, że jakby wspierał kobiety w ich prośbie o to, żeby Budda pozwolił na ich ślubowania i miał duży wpływ na formowanie Sanghi Bhikshuni. Ananda miał również bardzo wiele współczucia, wiele życzliwości dla nich. Więc często o nie dbał. On ogólnie często był taki bardzo wyczulony na cierpienie innych, podobnie jak z tym chorym bikszu, prawda? I natomiast jeśli chodzi o trudności kobiet, to jest bardzo wiele relacji na ten temat, jak Ananda dbał o nie, ale do tego przejdziemy już w kolejnym wykładzie. Teraz czas żeby trochę odpocząć i kończymy na dzisiaj.